הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך מסכת יבמות דף י"ד, האלט מען שוין 25 שורות אריין אינעם דף. לאמיר נאכאמאל אביסל איבערגיין ווי אונז האלט מיר דא. אונז האמיר דא צוויי ברידער. אונז האמיר ראובן, ער האט א ברודער שמעון. ראובן האט חתונה געהאט מיט מיט שמעון'ס טאכטער. ראובן האט חתונה געהאט מיט שמעון'ס טאכטער רחל. שמעון'ס טאכטער. ראובן האט נאך א ווייב, רבקה. דניאל, וואס איז רבקה פאר רחל? א צרה! א צרה אין קאפ אריין. איך האב א מאן, האט נאך א ווייב? וואס איז א טעלעפאן פאר א ווייב? די מאן האט א טעלעפאן, וואס איז עס? א צרה! ווייל די מאן האט צוויי ווייבער, ער האט מיך, ער האט די טעלעפאן, קענדי קראש, פאוקער, ס'איז א צרה. סא נאכאמאל. ראובן האט חתונה געהאט מיט שמעון'ס טאכטער, ראובן האט אויכעט חתונה געהאט מיט רבקה, רבקה איז א צרה פאר רחל, רבקה איז א צרה פאר רחל, ראובן שטארבט אן קינדער, איז דא א מצוה אין די תורה אז די ברודער דארף גיין מייבם זיין איינע פון די ווייבער, רחל קען ער נישט מייבם זיין, ס'איז זיין טאכטער. אבער וואס טוט זיך מיט רבקה די צרה? מחלוקת בית שמאי בית הלל. בית הלל זאגן חמש עשרה נשים, פופצן סארטן עריות פוטרות צרותיהן, אז שמעון טאר אויך נישט, דארף נישט מייבם זיין רבקה, אויב דארף ער נישט טאר ער נישט, ס'גייט אדער אדער, ווייל א שוועגערין טאר מען נישט חתונה האבן. און די בית שמאי האלטן מ'דארף יא מייבם זיין. האט די גמרא געפרעגט, לא תתגודדו, ס'ווערט צוויי תורות ביי אידישע קינדער? ס'שטייט לא תתגודדו, וואס טייטש לא תתגודדו? טאר נישט מאכן אגודות אגודות. האט די גמרא געענטפערט אז ס'ווענדט זיך. אין איין שטאט, אין איין בית דין, זאלן זיין צוטיילט האלב אויף האלב, דאס איז די איסור פון לא תתגודדו, אבער אז ס'איז צוויי בתי דינים, קען נישט. יא אבער לאמיר צוריק גיין צו די גמרא וואס אונז האבן געהאט, ריש לקיש האט געפרעגט. רבי יוחנן, פארוואס זאגסטו מג פארוואס לאזט מען ליינען די מגילה י א י ב י ג י ד און ט ו, לא תתגודדו? גייט די גמרא ברענגען א ברייתא פרעגן אויף ריש לקיש, תא שמע, כ'וועל דיר ברענגען א ראיה במקומו של רבי אליעזר, ס'איז דא א גרויסע מחלוקת רבי אליעזר מיט רבי עקיבא, וואס איז אלס דוחה שבת? אונז ווייסן מיר, אונז האבן דאך געהאט א ברית פאריגע וואך שבת, מצוות עשה פון מילה איז דוחה שבת, אבער לאמיר זאגן מ'האט נישט קיין מוהל מעסער, מעג מען גיין שבת שטעלן א מאשין צו מאכן א מעסער? מכשירי מצוה איז א מחלוקת, רבי אליעזר זאגט כורתין עצים מעג גיין שניידן ביימער, לעשות פחמים צו מאכן פון דעם קוילן בשבת כדי צו קענען מאכן לעשות ברזל צו קענען מאכן א מוהל מעסער א אייזערנע מעסערל צו קענען מאכן ברית מילה, און רבי עקיבא האלט נאר די מצוה פון מילה איז. איז מותר איז דוחה שבת מען טאר נישט, און זעסט דאך אין א ברייתא אז ווי רבי אליעזר האט געוואוינט האט מען אזוי געטון, און אויך איז דא א גרויסע מחלוקת ווען די תורה זאגט אז מען טאר נישט לא תבשל גדי בחלב אמו, וואס איז לא תבשל גדי בחלב אמו דווקא בשר בהמה אדער אויכעט בשר עוף, טשיקן? איז רבי יוסי זאגט מען קען עסן טשיקן מיט מילך, מען קען עסן עוף מיט חלב, און במקומו של רבי יוסי הגלילי היו אוכלים בשר עוף בחלב, איז די גמרא מדייק דווקא במקומו של רבי אליעזר אין, דווקא מען האט געטון א מלאכה שבת לצורך מכשירי מילה אין די פלאץ פון רבי אליעזר במקומו של רבי עקיבא לא, דתנן ס'איז דא א משנה אין מסכת שבת כלל אמר רבי עקיבא כל מלאכה יעדע מלאכה וואס מען דארף טון פאר א מצוה שאפשר לעשותה מערב שבת אינה דוחה את השבת, מאכן א מוהל מעסער, דו וואלסט געקענט מאכן די מוהל מעסער ערב שבת, דו דארפסט נישט פאר דעם גיין מחלל שבת זיין, די מילה אליינס קען מען נישט מאכן ערב שבת פארוואס נחמן נתן? ווייל ס'איז נאכנישט די אכטע טאג, איז זעה איך דאך פון דא אז א חלק פאלק, א חלק אידישע קינדער פירן זיך צו מאכן שבת מכשירי מילה און א חלק נישט, און פארוואס האב איך נישט דא קיין פראבלעם פון לא תתגודדו, דאס טייטש די קשיא גייט אויף ריש לקיש, וואס עפעס פרעגט ריש לקיש א קשיא ביי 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 קריאת מגילה, וואס וואס פרעגסטו עס נישט דא? נו פרעגט די גמרא והאי מאי תיובתא, וואס איז דאס א קשיא? מען האט דאך שוין געשמועסט מקומות מקומות שאני אז. די גאנצע איסור פון לא תתגודדו גייט נישט אן ווען ס'איז עקסטערע פלעצער. נו פרעגט די גמרא דעמאלטס ודקרי ליה מאי קרי לה, דער וואס פרעגט, וואס פרעגט ער בכלל די קשיא, ס'איז דאך א פשוטע זאך, ווייל סלקא דעתך אמינא איך וואלט געקענט מיינען משום חומרא דשבת, איז אפילו עס איז צוויי באזונדערע פלעצער, זאל איך זאגן כמקום אחד דמי, און מ'זאל נישט לאזן איין פלאץ מזלזל זיין אין שבת. וויבאלד ס'איז דא א צווייטע פלאץ וואס האלט אז מ'טאר עס נישט טון, קא משמע לן, דאס קומט אונז לאזן הערן אז ס'גייט נישט אן לא תתגודדו ביי עקסטערע צוויי מקומות. פרעגט אבער די גמרא א צווייטע קשיא אויף ריש לקיש תא שמע דרבי אבהו, הער וואס רבי אבהו האט געטון, כי איקלע לאתריה דרבי יהושע בן לוי, ס'איז א גרויסע מחלוקת פון רבי יהושע בן לוי מיט רבי יוחנן אויב א לייכטער וואס ברענט שבת האט זיך שוין אויסגעלאשן די לעכט, צו די לייכטער בלייבט מוקצה. טייטש ווען די לעכט ברענט איז לויט יעדן איינעם מוקצה אז מען טאר נישט רוקן די לייכטער, די שאלה איז נאכדעם וואס האט זיך אויסגעלאשן. איז רבי אבהו ווען ער איז געקומען צו די פלאץ פון רבי יהושע בן לוי הוה מטלטל שרגא האט ער אוועק גענומען האט ער אויפגעהויבן די לייכטער פון טיש, און וכי איקלע לאתריה דרבי יוחנן לא הוה מטלטל שרגא, איז דאך רבונו של עולם פארוואס איז דאך נישט דא א פראבלעם דא אלץ לא תתגודדו, דא פירסט דיך אזוי און דא פירסט דיך אזוי, פרעגט די גמרא נו וואס איז די קשיא כ'האב דאך דיר שוין פריער געזאגט והאי מאי קשיא ולא אמרינן צו דען זאגט מען נישט אז מקומות שאני ס'איז דא א חילוק פון די פלאץ און יענע פלאץ, אין איין פלאץ אין איין בית דין טאר מען נישט מאכן צוויי תורות? ענטפערט די גמרא ניין איך מיין צו פרעגן אזוי אנן הכי קאמרינן רבי אבהו היכי עביד הכא הכי וויאזוי קען ער זיך פירן דא אזוי והיכי עביד הכא הכי רבי אבהו אליינס וויאזוי קען זיין ער טוט אזוי איז דאך נישט מקומות מקומות ס'איז דער מענטש אליינס ענטפערט די גמרא רבי אבהו בעצם כרבי יהושע בן לוי סבירא ליה ער האלט אז מען מעג מטלטל זיין א לייכטער שבת נאכדעם האלט נישט קיין מוקצה, אבער וכי מיקלע לאתריה דרבי יוחנן, ווען ער איז אנגעקומען צו רבי יוחנן'ס פלאץ, לא הוה מטלטל משום כבודו דרבי יוחנן, אויף די כבוד פון רבי יוחנן, פרעגט די גמרא והא איכא שמעיה, זאגט רש"י, אבער ער האט דאך זיין הויז בחור די שמעיה זיין חסיד דרבי אבהו, דלא מסיק אדעתיה אז ער וועט זיך דאך נישט כאפן ומטלטל באתריה דרבי יוחנן, וויבאלד הואיל וחזי רבי אבהו בעלמא דמטלטל, עט דאך ארויסקומען א. נו וואס איז דיין פראבלעם? עט דאך ארויסקומען א מורא'דיגע זלזול, ווייל ס'איז דאך געווען זיין רבי. ענטפערט די גמרא, דמודי ליה לשמעיה, ער האט אנגעזאגט זיין שמעיה, ווייסט פאר מען גייט דא צו זיידי, דא גייט מען נישט מיט קיין קמיע, דא זאגט מען נישט מוהרא"ש, דא רעדט מען נישט פון אומאן, אז אז עס זאל נישט ווערן דא א גאנצע געראטשקע. סאו ער זאגט פאראויס. על כל פנים איז נאכאמאל. סאו וואס איז געבליבן? ס'גייט נישט אן קיין לא תתגודדו ווען ס'איז מקומות מקומות. שוין, לאמיר צוריק גיין, וואס וואס איז נאכאמאל, סאו וואס האלט די בית שמאי? אז שמעון, שלום אלי', האלטן טאר נישט אזוי האלטן די פינגערס, וואס האלטן וואס האלטן די בית שמאי? אז שמעון האט חתונה מיט רבקה, ווען שמעון האט חתונה מיט רבקה און ס'קומט ארויס איז ווען שמעון נעמט ווען שמעון איז מייבם רבקה ווען שמעון איז מייבם רבקה ס'ווערט פון דעם א קינד. שמעון מייבם געווען רבקה און ס'קומט ארויס פון דעם א קינד, לויט די בית שמאי איז עס שייע געצל, און לויט די בית הלל איז עס שייגעץ. ער איז א ממזר, ווייל שמעון, לויט די בית הלל, אויב איז נישט דא קיין זיקה פון צרת ערווה, איז דאס א שוועגערין, א שוועגערין איז איסור כרת, קומט אויס אז ס'איז געבוירן געווארן דא א שייגעץ, דאס איז בכלל נישט קיין שייגעצל, יא צו ניין? לויט די בית שמאי איז איז שטייט אין די שטייט אין די משנה תא שמע אף על פי שאלו אוסרין ואלו מתירין אז די בית הלל זאגן אז מ'טאר נישט מייבם זיין רבקה און די בית שמאי זאגן אז מ'מעג יא, לא נמנעו בית שמאי מלישא נשים מבית הלל, זיי האבן זיך נישט צוריקגעהאלטן פון מאכן שידוכים, ולא בית הלל מבית שמאי. אונז האמיר שוין געענדיגט דא מיט די גמרא פון לא תתגודדו, אונז גיימיר צוריק צו די בית שמאי האבן טאקע אזוי געטון אדער זיי האבן נאר אזוי געדרש'נט. איז ואי אמרת בשלמא, אונז האבן געהאט אויבן א מחלוקת צו די בית שמאי האבן טאקע געהייסן מייבם זיין צרת ערווה אדער נאר געדרש'נט אזוי. איז אי אמרת בשלמא לא עשו, אויב זאגסטו אז די בית שמאי האבן נישט געטון אזוי נאר וואס דען? נאר. זיי האבן זיך ווייטער געפירט ווי די בית הלל, און זיי האבן נישט געלאזט מייבם זיין, פארשטיי איך זייער פיין משום הכי לא נמנעו, האבן זיך צוריק געהאלטן פון חתונה האבן איינער מיטן צווייטן, אלא אי אמרת עשו, אויב זאגסטו דניאל אז די בית שמאי זענען טאקע געגאנגען און געהייסן מייבם זיין שמעון צרת ערווה, אמאי לא נמנעו, פארוואס? האבן זיי זיך נישט צוריק געהאלטן, בשלמא בית שמאי מבית הלל לא נמנעו, איך פארשטיי זייער פיין בית שמאי איז זיך משדך מיט בית הלל, ווייל דבני חייבי לאוין נינהו, ווייל אפילו לויט די בית שמאי, סאו לויט די לויט די לויט די בית שמאי וואס איז מיט רבקה? רבקה האט א לאו זי טאר נישט חתונה האבן מיט א פרעמדן, און אויב איז זי געגאנגען זי האט חתונה געהאט מיט א פרעמדן, איז בני ל. און ס'איז געבוירן א קינד, איז עס וואס? איינער איז דא? איך הער נישט. דניאל דו ביסט דא? לויט די בית שמאי וואס איז מיט רבקה צרת ערווה? איז דא א זיקה? יא. איז לאמיר זאגן זיי פאלגן, זי איז א חסידת'טע פון בית הלל, זי גייט חתונה האבן מיט א פרעמדן, וואס האט זי געטון? לויט די בית שמאי האט זי עובר געווען אויף א לאו, קינדער וואס ווערן געבוירן פון א חייבי לאוין זענען נישט קיין ממזרים, נישט קיין ממזרים. סאו איך פארשטיי בית שמאי איז געגאנגען חתונה האבן מיט בית הלל. סאנדל ביסט דא? סאנדל איך וויל זאלסט פארשטיין. דו ווילסט פארשטיין? פון ווי פארשטייסטו נישט? גארנישט? ראובן האט א ברודער שמעון. ראובן האט גענומען שמעון'ס טאכטער פאר א ווייב. רחל. אויך האט ראובן גענומען נאך א פרוי, רבקה. וואס איז רבקה פאר רחל? סאנל. א שוועגערין? ראובן האט חתונה געהאט מיט רחל, און ראובן האט גענומען נאך א פרוי רבקה. וואס איז רבקה פאר רחל? א צרה! נישט מער, א צרה! ראובן שטארבט אן קינדער, ס'איז דא א מצוה א ברודער דארף מייבם זיין, אבער שמעון קען נישט מייבם זיין רחל ווייל רחל איז א ערווה פאר אים, א טאכטער. סאו די שאלה איז וואס טוט זיך מיט די צרה? סאו די בית הלל זאגן חמש עשרה נשים פוטרות צרותיהן, נישט נאר ביי זיי גייט נישט אן קיין יבום, ווייל די צרה גייט אויך נישט אן קיין יבום, בית שמאי זאגן די צרה מוז מען געבן יבום. אדער חליצה, אז נישט לא תהיה אשת המת החוצה. און די און די שאלה איז נאר א גרויסע מחלוקת צו די בית שמאי האבן טאקע אזוי געטון אדער נאר גע'דרש'נט. איז זאגט די משנה, זאגט די גמרא לכאורה האב איך א ראיה אז זיי האבן נישט אז זיי האבן נישט געטון למעשה, ווייל די משנה פירט אויס אז אפילו זיי האבן זיך געקריגט אין הלכה האבן זיי געמאכט שידוכים איינער מיטן צווייטן. אויב בית שמאי וואלט ווען געזאגט פאר שמעון האב חתונה מיט רבקה, און ס'ווערט געבוירן א קינד, און לויט די בית שמאי רופט מען אים שייע געצל, אבער לויט די בית הלל איז ער א שייגעץ, נישט קיין שייע געצל, פארוואס? ער האט נישט געמעגט חתונה מיט די צרה, סאו וואס? אויב האט ער נישט געמעגט חתונה האבן וואס איז עס? א עשה, א לא תעשה, א כרת, א וואס? א לאו? מ'מעג חתונה האבן מיט א, מ'מעג, אויב ראובן האט קינדער. און ער שטארבט, מעג שמעון נעמען איינע פון זיינע ווייבער? מעג חתונה האבן מיט א שוועגערין? מעג חתונה האבן מיט א שוועגערין? אויב מען האט חתונה מיט א שוועגערין איז כרת. א שוועגערין איז כרת. נאר די תורה זאגט ווען מען האט נישט קיין קינדער איז דא א איז דא א מצוה פון יבום. אבער אז ס'איז נישט דא קיין מצוה פון יבום לויט די בית הלל ווייל ס'איז א צרת ערווה, איז עס ווייטער א וואס? א שוועגערן, א כרת. סאו ס'ווערט געבוירן א קינד, איז עס א. איז עס א ממזר, א קינד וואס ווערט געבוירן פון א כרת, פון א חתונה האבן פון א כרת, איז א ממזר. עסטו מיר זאגן אז בית הלל האט גענומען א שידוך א ממזר? בשלמא, אלא מאי מוז זיין אז זיי האבן נאר אזוי גע'דרש'נט אז צרת ערווה איז מותר אבער זיי האבן נישט געטון אזוי למעשה. אבער בשלמא די בית שמאי וואלטן יא גענומען שידוכים פון בית הלל פארוואס? ווייל לויט די בית שמאי מעג רבקה גיין חתונה האבן מיט א פרעמדן. לויט די בית שמאי אז צרת ערווה דארף מען מייבם זיין, מעג רבקה גיין חתונה מיט א פרעמדן פאר מען געט איר חליצה ויבום? און אויב זי גייט חתונה מיט א פרעמדן וואס איז עס? א לאו. און א קינד ווי דאס איז די גמרא אינעווייניג. אי אמרת בשלמא לא אתו משום הכי לא נימנו, אלא אי אמרת אתו אמאי לא נימנו, בשלמא בית שמאי בית הלל לא נימנו, דווייל דבני חייבי לאו נינהו, ממילא איז די קינד נישט קיין ממזר, אלא בית הלל בית שמאי אמאי לא נימנו, בני חייבי כריתות ממזרים נינהו, א קינד וואס ווערט געבוירן פון א חייבי כריתות איז א ממזר, וכי תימא אויב וועסטו מיר וועלן זאגן אז קסברי בית הלל דאין ממזר מחייבי כריתות, וועסטו מיר וועלן זאגן אז בעצם בית שמאי האבן יא אזוי געטון, זיי האבן נישט נאר גע'דרש'נט אזוי, לויט די בית שמאי איז שמעון געגאנגען חתונה מיט רבקה און ס'איז געבוירן געווארן א שעיה, א געצל, און די בית הלל האלטן אז ס'איז נישט קיין ממזר, ס'קען דאך נישט זיין והאמר רבי אלעזר, אף על פי שנחלקו בית שמאי ובית הלל בצרות מודים. שאין ממזר אלא ממי שאיסורו איסור ערווה וענוש כרת, זעה איך דא בפירוש אין דא די ברייתא סיי בית שמאי סיי בית הלל האלטן אז אויב א קינד וואס ווערט געבוירן פון א ביאת איסור פון כרת איז א ממזר, איז וויאזוי קען זיין מ'האט געמאכט שידוכים מיט די בית? איז דאך נישט עפעס א ארוינים זאלוינים מיט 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 אזא באבוב מיט אזא באבוב, ס'איז ממזרים. אלא לאו שמע מינה מוז זיין אז לא אתו, אז די בית שמאי האבן נאר גע'דרש'נט אז צרת אז צרת ערווה איז מותר, אבער בעצם אויף למעשה זייער פיין זאגט מען ניין, כ'קען זאגן לעולם דאתו, נאר ווען ס'וועט קומען צו א שידוך, דמודיעי ליה ופרשי. זיי האבן געזאגט פאר בית הלל קוק אהער, אונז קען מען אונז קען מען זיך משדך זיין מיט דעם, דער בחור איז א כשר קינד לויט ענק, ער נישט, ס'הייסט מ'האט געמאכט שידוכים, מ'האט זיך נישט געקריגט, מ'האט זיך נישט פיינט געהאט, אבער מ'האט מודיע געווען, והכי נמי מסתברא, און ס'מוז טאקע זיין אזוי אז זיי האבן למעשה יא אזוי געטון, פארוואס? נישט אז זיי האבן געטון אזוי, אז מ'האט מודיע געווען, ווייל דקתני סיפא שטייט דאך נאך א זאך אין די משנה. כל הטהרות וכל הטומאות אף על פי שהיו אלו מטהרין ואלו מטמאין, אפילו זיי האבן זיך ארום געקריגט, ער האט געשריגן פלארידע ווייץ און ער האט געשריגן אריזאנע ווייץ, לא נמנעו אותן טהרות אלו על גבי אלו, זיי האבן זיך נישט געקריגט, נו, דף י"ד עמוד ב', בשלמא אי אמרת בשלמא דמודיעי להו, אויב האבן זיי מודיע געווען משום הכי פארשטיי איך זייער פיין, לא נמנעו. אז וואס? אז די בית הלל האבן אריינגעקלאפט צו בית שמאי איך קען בארגן א טאפ? און די בית שמאי האבן אריינגעבאקט אריינגעקלאפט צו בית הלל איך קען בארגן א וועלגער העלצל? וואס הייסט? לויט דיר איז דאך עס טמא לויט אים איז דאך. אבער מ'האט מודיע געווען, קוק אהער, דאס איז לויט ענק אזוי, אלא אי אמרת דלא מודיעי להו, בשלמא בית שמאי ובית הלל לא נמנעו, כ'פארשטיי זייער פיין בית שמאי און בית הלל האבן זיך נישט צוריק געהאלטען, ווייל דטומאות דבית הלל לבית שמאי טהרות נינהו. ס'דא וואס זענען גורס דא פונקט פארקערט די גאנצע זאך, תוס' זאגט אז רבינו חננאל. ווייל דא איז דאך משמע די בית הלל אז די בית הלל זענען די מחמירים און די בית שמאי זענען די מקילים. אקעי. אלא בית הלל מבית שמאי למה לא נמנעו טהרות דבית שמאי לבית הלל טמאות נינהו אלא לאו מוז זיין דמודיעי להו אז ווען זיי האבן אריינגעקלאפט אריינגעקלאפט בארגן א וועלגער העלצל אדער א זיפ אדער א כלי האבן זיי געזאגט אז דאס איז נישט גוט פאר ענק איז שמע מינה. סאו קומט אויס אזוי אז די משנה רעדט פון צוויי זאכן שייע אז וואס? פון חתונה און פון טהרות, איז דא א מחלוקת צו בית שמאי האבן טאקע חתונה געהאט מיט צרת ערווה צו נישט, ס'מוז זיין זיי האבן טאקע חתונה געהאט, איי וויאזוי געארבעט די שידוכים האט מודיע געווען, א ראיה האב איך פון טהרות, פרעגט די גמרא אפשר אפשר א ראיה אויף טהרות פון חתונה האבן, ומאי אלומא דהך מהך, וואס האסטו מיר יעצט דא אויפגעטון א מורא'דיגע חידוש אז וואס אז וואס אז וואס אז ס'מוז זיין מ'האט מודיע געווען ביי שידוכים, ווייל דו זעסט דאך טומאה וטהרה. וואס זעה איך דארט? וואס זעה איך דארט? אפשר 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 ברענג מיך א ראיה טומאה וטהרה מודיע געווען פון שידוכים? וואס עפעס דא זעה איך טאקע א ראיה? ווייל מהו דתימא איך וואלט געקענט מיינען צרה קלה אית להו, ס'קען זיין ביי שידוכים, דארט האבן זיי געמאכט שידוכים, ווייל די גאנצע שטאט האלט מיט אזא מעשה, איינער איז געשטארבן אן קינדער און ס'איז געווען א צרת, ס'איז געווען א ערות בתו מיט א צרת ערות בתו און מ'האט חתונה געהאט. דאס האלט מען מיט, וועגן דעם האבן זיי געמאכט שידוכים, אבער טומאה וטהרה. איז קא משמע לן אז זיי האבן געבארגט כלים איינער פון צווייטן מוז זיין צוליב האט מודיע געווען. יוי. אוי זאגט די הייליגע גמרא, אוי זאגט די הייליגע גמרא, גופא לאמיר צוריק גיין צו דעם גוף הענין, אונז האבן פריער געהאט אמר רבי אלעזר אף על פי שנחלקו בית שמאי ובית הלל בצרות, אפילו בית שמאי ובית הלל קריגן זיך ארום אויב די צרה מעג מען מייבם זיין, מודים זענען זיי מודה שאין ממזר אלא ממי שאיסורו איסור ערווה וענוש כרת. מאן מודים, ווער איז מודה צו וועם? אילימא מיר וועלן זאגן אז בית שמאי זענען מודה צו די בית הלל, אז אויב די צרת ערווה האט חתונה געהאט לאמיר זאגן מיט א פרעמדן, אן חליצה אן יבום, און ס'ווערט געבוירן א קינד, אז וואס? אז די קינד איז נישט קיין ממזר פשיטא, פארוואס זאל איך זאגן אז יא? בני חייבי לאוין כשרי נינהו, סאו ווער איז מודה צו וועם? אלא בית הלל זענען מודה צו בית שמאי אז וואס? אז אויב אויב שמעון האט מייבם געווען רבקה איז די קינד וואס? נישט קיין ממזר? איז דאך יא היא גופא חייבי כריתות נינהו. ולעולם בית שמאי זענען מודה צו די בית הלל אז אויב די צרה איז געגאנגען חתונה האבן צו א צווייטן פאר מ'האט איר געגעבן יבום איז די קינדער נישט קיין ממזרים. איי פרעגסטו מיך ס'איז דאך א דבר פשוט? לאפוקי מדרבי עקיבא ס'איז נישט קיין דבר פשוט ווייל ס'איז דא א שיטה ווען רבי עקיבא האלט יש ממזר מחייבי לאוין, רבי עקיבא האלט אז א קינד וואס ווערט געבוירן פון א איסור לאו איז אויך אויכעט א ממזר, קא משמע לן קומט רבי אלעזר זאגן דאין ממזר מחייבי לאוין. נאך א ראיה תא שמע כ'האב א ראיה אז די בית שמאי האבן טאקע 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 עשו תא שמע שטייט א ברייתא אף על פי שנחלקו בית שמאי ובית הלל בצרות ובאחיות ווער געדענקט וואס מיינט אחיות? כ'האב שוין געהאט דא אויף די בארד איינמאל די מעשה ראובן שמעון לוי יהודה, פיר ברידערס, און און ראובן און ראובן און שמעון האבן חתונה געהאט מיט צוויי שוועסטערס רחל לאה, און ראובן און שמעון זענען געשטארבען, וואס טוט זיך מיט מיט לוי און יהודה צו זיי דארפן צו זיי מעגן מייבם זיין, וואס זאגסטו? געדענקסט די מחלוקת? ווייל צוויי שוועסטערס פאלן פאר א אויף איין מאל, סאו ס'קען זיין אז דו גייסט מייבם זיין איינס, האסט דאך האסט דאך א זיקה צו די שוועסטער אויכעט, דארפסט דאך נעמען איינער פון די צווייטן, מחלוקת בית שמאי ובית הלל, אם בגט ישן, אויב איינער האט געגעבן א גט פאר זיין ווייב, אויב איינער האט געגעבן א גט פאר זיין ווייב, און, ניין נאכנישט געגעבן, ער האט געשריבן א גט און ער האט זיך מייחד געווען מיט איר, צו ער קען נאך געבן דעם גט, ובספק אשת איש, רש"י ברענגט צוויי פעלער. א ספק אשת איש, און במגרש את אשתו ולנה עמו בפונדק, אויב איינער האט געגעבן א גט און נאכדעם איז ער געשלאפן מיט זיין ווייב אין א קרעטשמע, און די מחלוקת פון כסף און שווה כסף און פרוטה און שווה פרוטה, וויפיל ס'דארף זיין בשעת מ'איז מקדש א פרוי, מיט די אלע זאכן אז זיי קריגן זיך ארום לא נמנעו בית שמאי מלישא נשים מבית הלל, ולא בית הלל מבית שמאי, זעט מען פון דעם ללמדך שחיבה וריעות נוהגין זה בזה, זיי האבן זיך ליב געהאט, ביי זיי איז מקוים געווארן ווי שטייט אין פסוק האמת והשלום אהבו, האמת והשלום אהבו, דאס איז תנא קמא, רבי שמעון אומר ניין, נמנעו הן מן הוודאי, זיי האבן זיך צוריק געהאלטן פון וודאי, ולא נמנעו מספק. נו לאמיר זען א ראיה ווי זעה איך פון דא אז די בית שמאי האבן טאקע אזוי געטון, איז אי אמרת בשלמא עשו, אויב זאגסטו מיר אז די בית שמאי האבן טאקע געטון, משום הכי וועגן דעם זאג איך נמנעו, האבן זיך בית הלל צוריק געהאלטן פון חתונה האבן. אה? וואס? פון א וודאי, אלא אי אמרת לא עשו אמאי נמנעו. נו פרעגט די גמרא איך פארשטיי נישט, נו ותסברא עסטו דען עסטו דען האלטן אז אזוי פארשטייסטו עס יא? נו לאמיר זאגן נהי נמי דעשו. איז לאמיר זאגן ביי צרות פארשטייסטו עס אז זיי האבן עס געטון און וועגן דעם האט מען זיך צוריק געהאלטן, איז איז בשלמא בית הלל נמנעו מבית שמאי ודחייבי כריתות נינהו, און ס'איז ממזרים לויט די שיטת בית הלל, אבער בית שמאי אמאי נמנעו מבית הלל? וואס זאגסטו רבי שמעון אומר נמנעו הן מן הוודאי, ס'איז דאך בני חייבי לאוין נינהו, וכשרי נינהו, אלא מאי עפעס שטימט נישט דא אין די ברייתא. זאגט די גמרא כדאמר רב נחמן בר יצחק, רב נחמן בר יצחק האט אין א צווייטע פאל געענטפערט אז לא נצרכה אלא לצרה עצמה, הכא נמי לא נצרכה אלא לצרה עצמה, אז די בית שמאי האבן נישט חתונה געהאט מיט די צרה אליינס, אויב זי האט נישט באקומען קיין חליצה האבן זיך צוריק געהאלטן. עס שטימט ווייטער זייער פיין אז די בית שמאי האבן יא עשו כדבריהם. פרעגט אבער די גמרא מצא מאי שנא מן הוודאי אז מ'האט זיך צוריק געהאלטן ווייל דאיסורא הוא, ספק נמי איסורא הוא, איז מיר ניין. לא תימא זאג נישט אז רבי שמעון זאגט מ'האט זיך צוריק געהאלטן מן הספק אלא אימא מן הסתם. טייטש מן הסתם, זאגט רש"י כל כמה דלא מודיעי להו לא הוו פרשי מסתמא דודאי אי הוה מהנך דלא סבירא להו הוו מודיעי להו, אז וואס? ווי לאנג מ'האט נישט מודיע געווען האבן זיי עס תולה געווען אז וואס? מסתם איז דאס א כשר'ע, ווייל אז נישט. וואלטן זיי זיכער מודיע געווען, איי מאי קא משמע לן, דעמאלטס וואס קומט די תנא דא, פשוטע זאכן, ווייל דהוה דהוה ראיה, סאו מאי קא משמע לן, וואס קומט די תנא, וואס קומט דער תנא דא צולייגן מיט ר' שמעון'ס ווערטער? דהוה וראיות נוהגין, היינו ראיה דאס זעה איך דאך שוין פון דעם, קא משמע לן דכולה ר' שמעון היא, אז די גאנצע, ס'איז נישט קיין מחלוקת בין תנא קמא און ר' שמעון, די גאנצע די תנא פון די ברייתא. לייגט צו ווערטער פון רבי שמעון אז אפילו בסתם האבן זיי אויכעט חתונה געהאט איינער מיטן צווייטן, ברוך השם האבן מיר זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא, און מען זעט דא די גרויסקייט פון די הייליגע צדיקים בית שמאי ובית הלל, אזוי קומט מיר אויס אין די גמרא, אזוי קומט מיר אויס אין די גמרא, דארף מען זיך נאכנישט דארף מען זיך נאכנישט פיינט האבן, דארף מען זיך נאך ווייטער ליב האבן. אייבערשטער העלף אונז מיר זוכה זיין מיט לערנען די הייליגע תורה פארן אייבערשטנ'ס וועגן. העמיר שלום מאכן, יעצט קומט די יארצייט, דאנערשטאג איז א גרויסע יארצייט, די הייליגע יארצייט פון הייליגער ר' מיילעך. מוהרא"ש ברענגט אן א שיעור מאל אין אשר בנחל אז דער רב זישע האט געפרעגט ר' מיילעך, מיילעך ברודער, פארוואס עפעס זעט מען ביי דיר אזעלכע מופתים? זאגט ער, ביי מיר האט מען זיך ליב. אז מען האט זיך ליב איז דא ישועות, איז דא מופתים. חז"ל זאגן אז אפילו מענטשן וואלטן אים געדינט עבודה זרה, אויב זיי האלטן זיך צוזאמען קען מען זיי גארנישט טון. דאס איז די גאנצע גלות איז די מחלוקת, איך און נישט דיך און דיך. אייבערשטער העלפן מיר זיך קענען ליב האבן.